Allez avertir Chimène de ma part qu'aujourd'hui pour me voir elle attend un peu tard et que mon amitié se plaint de sa paresse. Madame, chaque jour même désir vous presse, et dans son entretien je vous vois chaque jour demander en quel point se trouve son amour. Ce n'est pas sans sujet. Je l'ai presque forcée à recevoir les traits dont son âme est blessée. Elle aime Don Rodrigue et le tient de ma main. Et par moi, Don Rodrigue a vaincu son dédain. Ainsi, de ses amants ayant formé les chaînes, je dois prendre intérêt à voir finir leur peine. Madame, toutefois, parmi leurs bons succès, vous montrez un chagrin qui va jusqu'à l'excès. Cet amour qui tous deux les comble d'allégresse, fait-il de ce grand cœur la profonde tristesse? Et ce grand intérêt que vous prenez pour eux vous rend-il malheureuse alors qu'ils sont heureux? Mais je vais trop avant et deviens indiscrète. Ma tristesse redouble à la tenir secrète. Écoute, écoute enfin comme j'ai combattu. Écoute quels assauts bravent encore ma vertu. L'amour est un tyran qui n'épargne personne. Ce jeune cavalier, cet amant que je donne, je l'aime. Vous l'aimez? Mets la main sur mon cœur et vois comme il se trouble au nom de son vainqueur, comme il le reconnaît. Pardonnez-moi, madame, si je sors du respect pour blâmer cette flamme. Une grande princesse à ce point s'oublier que d'admettre en son cœur un simple cavalier. Et que dirait le roi? Que dirait la Castille? Vous souvient-il encore de qui vous êtes fille? Il m'en souvient si bien que j'épandrai mon sang avant que je m'abaisse à démentir mon rang. Je te répondrai bien que dans les belles âmes, le seul mérite a droit de produire des flammes. Et si ma passion cherchait à s'excuser, 1000 exemples fameux pourraient l'autoriser. Mais je n'en veux point suivre, ma gloire s'engage. La surprise des sens n'abat point mon courage, et je me dis toujours qu'étant fille de roi, tout autre qu'un monarque est indigne de moi. Quand je vis que mon cœur ne se pouvait défendre, moi-même, je donnais ce que je n'osais prendre. Je mis au lieu de moi Chimène en ses liens, et j'allumais leur feu pour éteindre les miens. Ne t'étonne donc plus si mon âme gênée avec impatience attend leur hyménée. Tu vois que mon repos en dépend aujourd'hui. Si l'amour vit d'espoir, il périt avec lui. C'est un feu qui s'éteint faute de nourriture. Et malgré la rigueur de ma triste aventure, si Chimène n'a jamais Rodrigue pour mari, mon espérance est morte et mon esprit guéri. Je souffre cependant un tourment incroyable, jusque à cet hymen, Rodrigue m'est aimable. Je travaille à le perdre et le perds à regret, et de là prend son cours mon déplaisir secret. Je vois avec chagrin que l'amour me contraigne à pousser des soupirs pour ce que je dédaigne. Je sens en deux parties mon esprit divisé. Si mon courage est haut, mon cœur est embrasé, cet hymen m'est fatal. Je le crains et souhaite. Je n'ose en espérer qu'une joie imparfaite. Ma gloire et mon amour ont pour moi tant d'appât que je meurs s'il s'achève ou ne s'achève pas. Madame, après cela, je n'ai rien à vous dire, sinon que de vos mots avec vous je soupire. Je vous blâmais tantôt, je vous plains à présent. Mais puisque dans un mal si doux et si cuisant, votre vertu combat et son charme et sa force...